Talofa lava, a le usu foi feau ma galuega o lenei taeao o tatou tala fou. Tala tomua, ua togi ai nei le lui a le Taitai o le Itu Agai, Tuilaepa Aiono Dr Sailele Malielegaoi, agai i le Malo ina ia faaitiitia uma ai totogi o faipule uma o le Palemene, e aofia ai le Palemia, Minisita o le Kapeneta, Minisita Lagolago, sui faipule tutoatasi ma faipule uma o le HRPP, ina ia fesoasoani ai e tausoa faatasi ma le atunuu le tulaga mafatia o i ai nei le taugata o le tau o le soifuaga. E pei ona silafia, o Fiti le atunuu muamua o le Pasefika ua faaitiitia ai nei totogi uma o faipule i le 20% e fesoasoani i le tau faasoa o le tamaoaiga o Fiti ona o le pagatia i le tau oloa tau suauu ua sii maualuga talu mai le tau i le va o Amerika, Iran ma Isaraelu. Saunoa Tuilaepa, e tatau i le Malo ona taulamua e ave le faamama avega i le atunuu a o i ai nei le taimi faigata i le aafiaga o le tamaoaiga ona o aafiaga mafua mai le taua. Ua fautuaina foi e Tuilaepa le tatau i le Malo ona taofia uma malaga mo Minisita ma Minisita Lagolago faapea malaga uma a le Malo ina ia sefe ai le seleni a le Malo. Tusa po o malaga e totogi mai fafo, e tatau lava ona taofi pea ona toe auai Samoa aua e alu lava le tupe a le Malo e totogi ai alauni pe a malaga i fafo. O le naunautaiga o le Taitai o le Itu Agai ina ia tuuitiitia le soona faalo tupe a ua oo mai faaletonu mai afiaga o le taua. Nisi o tala, o le aso lenei 12 o Me e faailoga ai e le lalolagi le sao taua o tausi soifua i le lalolagi e pei foi ona faailoga i totonu o Samoa. O le masani lava i tausaga uma e faamanatu faatasi ai le aso sa o tinā ma amata ai le sauniga lotu e talosia ai le sao tele o tausi soifua iā Samoa. O le Ekalesia Metotisi Matafele na fai ai le sauniga aloaia e faafetai i le Atua i le sao alii ma tamaitai tausi soifua i totonu o le atunuu. O le tausaga lenei ua faaautu ai le aso faamanatu, o tatou o tausi soifua, o tatou o le lumanai, o le faamalosia ma le faaaupegaina o tausi soifua, e faasaogalemuina ai tagata po o se soifua. E le toe fesiligia le sao o tausi soifua i totonu o le atunuu pe a fua atu i nisi faamai tetele na aafia ai le folauga a Samoa talu ai pei o le misela, Koviti, dengue fever ma le tele o isi faamai na pagatia ai le atunuu. E i ai foi le talitonuga o Talafou, o le faamanatu ia o le sao taua o tausi soifua i lenei tausaga e manatua ai ma patipati ai le atunuu lenei auaunaga faifaipea mo le soifua maloloina o le atunuu. O le faasalaga soloatoa o le falepuipui ua faasala ai nei le alii o Pokati Tuu ina ua faamanuia moliaga e lua o le fasioti tagata faamoemoeina e ui sa tetee ai le alii o Pokati. E lua vaiaso talu ai na faagasolo mai ai le suesuega o lenei mataupu ma faaiu ai le faaiuga lenei mai le laulau o Faatonu. O le mataupu lenei e pei ona silafia na mafua ai ina ua fana ia Pokati le alii leoleo Satini iā Peniamina Perita ma le tamā ia Lafaele Iosefo o Nofoalii i le masina o Setema o le tausaga na tea nei. O le faasalaga lava ia o le solo atoa o le falepuipui e mafai ona agavaa e le Tulafono e talosaga ai mo se palola pe afai e atoa se 10 o tausaga i le falepuipui. Peitai o talosaga nei le loia o leoleo mo le umi e 20 tausaga e falepuipui ai Pokati ona faatoa agavaa lea e talosaga i le palola. O lo o talia la le taimi e tuuina atu ai nei folasaga mo le suesuega i luma o le Faamasinoga. Tala mulimuli, e toa-11 tagatanuu o le Malo o Ausetalia o le a galulue fua i Samoa nei e aunoa ma se totogi. O i latou nei 11, o le a galulue ai nisi o Matagaluega a le Malo, faapea ai ni Faalapotopotoga Tumaoti i le atunuu. O se aumalaga tele lea o tagata Ausetalia o le a galulue fua i nei i Samoa talu mai le taimi o le Koviti talu ai. Matagaluega a le Malo o le a galulue ai nisi o le aumalaga e faasoa atu ai lo latou tomai ma le agavaa. E aofia ai le Matagaluega o Pisinisi Alamanuia ma Leipa, Ofisa o le Loia Sili, Matagaluega o le Soifua Maloloina, Ofisa o le Tausi Mavaega, ma le Matagaluega o Galuega Tetele a le Malo. O faalapotopotoga e lua o le a galulue ai le isi vaega o le aumalaga lenei mai Ausetalia, e aofia ai le Sosaiete e gafa ma le vaaiga o le saogalemu o meaalofa, faatasi ai ma le Faalapotopotoga o Tinā Fai Pisinisi i le atunuu. O tatou tala fou na o lenei taeao, tofa soifua.